대코코. Toby, dva, že jako predseda. Aj štvore, jo. Tajomník má. Dobrá! Dajte, nevedia. Napadajte! To je ono! Miloš nehrá, čo? Nevedia, to je ono, chalani, to je ono! Oni sú zahrali na oči. Diego! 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 Už len chodia a koni. Ešte im jeden prišpendlí to. Kovorce! A poďme Slovensko! No, poď, poď, poď! No! Ahoj, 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 ah